Tha 10 òrdagan agus dà chas ormsa. Ach chan ann mar sin a tha casan ainmhidhean, tha tòrr dhiubh gu math eadar-dhealaichte. Tha spògan air cù. Tha, is air cat. Ò, agus tha cruaidhean air eich. Seòrsa de bhrògan a bhios orra fad na h-ùine. Tha spògan snàmhach air losgann. Tha seo ga chuideachadh 's e snàmh 's bidh e a' cur seachad tòrr ùine san uisge. Tha ochd casan air damhan-allaidh. Tha iad uabhasach math air ruith agus a' streap. Tha ochd casan air ochd-chasach cuideachd, ach tha na casan a th' airsan gu math eadar-dhealaichte bho casan nan damhan-allaidh. Tha iad seo math airson snàmh. Nach eil na h-ainmhidhean seo inntinneach? Nach eil e sònraichte gu bheil sinn uile diofraichte nar dòighean fhèin?